c'est ça? Hello guys, hello everyone, how you are doing? I'm here again with my beautiful friend. Mwah. So as you can see, we come to, comment il s'appelle? Bornikel. Bornikel village, which is called France. village in France. So there is a lot of fun here. So we are here. Parle français pour nous. Ah, bonjour les filles. On est dans un village le plus beau pays en France. Du coup, bienvenue avec nous. Et profitez bien. Et voilà. So we are going to show you guys everywhere, the area, how it is, the way we catch fun. So is what I said in English that my friend just repeat in French. Okay, so come with us. We have to show you guys one after the other. You see my beautiful friend, she looks so sexy. Non, Oh my gosh, she's so beautiful. So this is it. You see the place? You see this place? The bridge? There are a lot of people everywhere. Les gars, il n'y a pas de faute, il n'y a rien là. Noah, t'as pas de faute, t'as rien, tu sautes pas là. So guys, this is river, little stream under the bridge. So we are under the bridge right now. As you can see, we are just walking around. So this is it. You see it, guys? Yes, this is the water. You can see very fresh and cool. There are some of them having their shower, taking shower there. So they are just swimming. Me, I don't want to swim. Huh? Regarde les garçons parce que c'est dangereux. You see, guys? So this is the bridge over there. Yeah, so we are under the bridge right now. So this is the water. You touch it. So, you see the water? So this is it. There are some 20 stones inside the water, so I think I have to leave here because I don't want to get hurt. So guys, this is it. We are just here catching fun. You know, sometimes it's going to catch fun. So this is it. Voila. You see it? So it's not finished yet. Huh? You have to come with me. Look at the mountain. I don't know if you guys can see the mountain. This is the heavy mountain. Oh my God. I don't know if you guys can see the mountain. Let me climb up so that you guys can see it very well. So this is the mountain. The heavy mountain over there. So this is the place. See the trees. Oh my God, it's a beautiful place to chill for this summer. Very, very beautiful place. Very, very beautiful place. So this is on top of, we are going to climb here. You can see people walking on top of it. So this is it. We are on top of the bridge. My friend is coming with me. We are still together. Yeah, you see it now. So see the other side. So this is the bus that we came with. Okay, with that bus. That big bus. I don't know if you guys can see the bus. It's very far. Well, it's over there. There are fishes. Il y a des poissons. Hein? Ouais, je pense. Oh. Ah oui, il y a des poissons. Oh, regarde, il y a poissons. There are fishes inside the water.
Wow, c'est joli, hein? Il y a fishes, oh my God. People do also come here to do some picnic. So, for example, if anyone wants to do picnic, they do their picnic here. And this is the chair to sit down. See, guys. They did a picnic here. Voilà. So we are tired now. We sit down a little bit. I'm going to show you guys more video. So we are waiting for the bus to come and take us to the other side. So guys, don't worry, we are still here. Tout à l'heure. À tout à l'heure. See you guys later. Oh, il y a un mec qui est pendu. Oh, il y a la dame blanche. Oh, mais ça monte. Eh, il y a quelqu'un là-bas. Ah non. Oh, il y a la dame blanche. Mais je crois que c'est eux, c'est les autres. Oh, il y a des oiseaux. Putain, ça monte. C'est pas les autres. Notre groupe, il va descendre à PME, oui, bien sûr. Sachez que vous allez descendre On top of the mountain. Quoi? À pied? Bah oui, tout le monde. Tout ça à pied? Kylian, tu roules? Mais non. We are going on top Moi, of je the peux rouler sur mountain. Comment ça, monsieur? Mais non, monsieur, je monte sur les doigts. Pas très gentil. Moi, je suis touriste de... Vous êtes lourd hein, derrière. Moi, j'avoue, Kylian. Oh, Kylian, Ça, c'est grâce à Kylian, moi, ça. Pas Kylian. Kylian. Oh putain. Je suis pas un beau. Mais moi j'ai le vertige un peu là. J'ai les oreilles qui commencent à se bouger. C'est parce qu'on monte un peu. Là. Il est juste un peu con. Ah, Oh mamma mia. On est presque arrivé là. Mais c'est hyper haut. j'ai les oreilles bouchées, ça fait mal. T'assumes pas. J'ai mal à... Ah s'il vous plaît. We are top of the mountain again. Mais tu manges pas descendre tout ça, là. Alors, So look at it. j'ai On un top of the peu mountain. 17. Lots of people. We are really enjoying ourselves. Les pompiers vont venir, on See the bus we came with. C'est trop bien pour avoir une voiture. We are really on top of the mountain, huh? Very high, huh? This is the bus that we came with. Then going back to carry some people. Now, so Donc ceux qui font du diabète, Tiens, Warrior. Ah, Kylian, madame. Tu m'avais vu un cri, un truc m'a piqué. Non, mais non. Kylian, t'inquiète, tu fais comme le fait. Mais c'est pas grave, il n'y a pas de temps. Kylian, moi je passe. Moi je suis claustrophobe. Forcément, s'il doit y avoir une entorse dans le cou, ce sera moi, donc bon. T'en veux pas, c'est moi qui t'en avec. On peut pas, on... Allez, Kylian. Quand t'as compris, tu restes là. we are going to enter this hole and come outside underground. Oh my God, this journey not be here. That's where I journey. Donc là, on va rester. No, La zone des milliards d'années en arrière. Et que ne serait-ce que pour avoir une stalactite, il faut des millions d'années pour qu'elle se forme. Donc si vous envoyez avec une goutte d'eau au bout, surtout vous ne les touchez pas. Parce que sinon vous cassez tout. Quoi. Oh, le bouffe qui arrive et qui les casse, quoi. Tu verras que des bofs, il y en a eu qui sont venus et qui se sont amusés à dégrader la grotte. Tu verras. Mais quel Suffisamment si vous le souhaitez. Pour le protéger, ouais. C'est bon? Pour le protéger des dégradations. Vas-y, Baptiste. We are in underground. Oh my goodness, look at guys. Underground. My God.
C'est les compressions. En fait, c'est l'eau, ça s'accumule là. Et là, tu es sur du. This is rock. La pierre, en fait, c'est la pierre. Oh my god. Look at heavy rock. Ça vient se déposer sur la pierre. Et en fait, alors si tu veux sur la comment ça se fait sans former ça, c'est que la goutte d'eau est chargée en magnésium, en calcaire, etc. Et donc quand elle se dépose, si tu veux, là tu fais bouillir Oh, that's grand. Oh my god. Look at rock. l'eau s'évapore et la matière sèche. Et en fait, ça crée un eau. This is where they dig gold and silver. Et là, tu le vois bien, la descente de En fait, c'est des sels minéraux. You see? This is where they dig gold and silver. Oh my goodness. Look at Et petit à petit, en fait, la matière sèche qui reste dans l'eau. Oh my god, oh, this is Sweatwatch Project channel. I'm going to be bringing you guys amazing videos. Oui, c'est l'eau qui creuse petit à petit. Là, sûrement qu'il devait y avoir. Ça, l'eau, ça rentre partout. Ah ben l'eau, il n'y a rien. Rien ne peut lutter contre l'eau. Rien ne peut lutter contre l'eau. Et si tu veux, il y a plusieurs des sels minéraux, du magnésium, du calcium, du potassium, etc. Comme ça. En fait, ces pierres, elles sont construites à base de ces sels minéraux. Et en fait, tu as la différence là, c'est ce qu'on appelle une stalactite. Et quand elle est par du sol, c'est une stalactite. Vas-y, tu descends, je te donne le téléphone. C'est facile à déterminer. Stalactite, il y a une clé au platon. Stalactite, il y a aucun. Ah, mais il faut faire attention ici. Et faites attention. Ouais, faites attention là. Parce que. Il y a un passage étroit et. Tout le monde s'est barré. Il y a du monde. Ah ouais, il y a la lumière là. Il y a de la technique là. Faites attention. Ils sont partis. Look at this place. Guys, just take a look at this place. This is Brog. This is what we call Brog. Oh my god. Oh my goodness. Just take a good. This is where they dig all this gold and silver. They just take us to come and see things ourselves. Oh my god. Oh, I don't walk out far for this Europe. Hey, Belele. I don't walk out far for this Europe. Oh, waiting my eye don't see. My mouth not go fit talk all of them today. I don't walk out far. Jesus Christ, blood of Zachariah. Oui, aussi je sais. Oui, mais j'attends que vous. Je passe par contre. Sors la carte, Gilles. Tiens. Il y a quoi? Vas-y, on Wow, this is the end of it, guys. This is the end of it. This is where it stopped. This is where it stopped. Tiens. This is the end of it. Attends, je prends un photo. Attends. Garde le flash comme ça, s'il te plaît. Là, ça fait sourire. Oh merde, j'ai bougé. Tiens. Tu vois? C'est bon. Allez, super. C'est bon. So guys, this is the end of it. Oh my god, my eyes see waiting. My mouth not going to talk today. Oh my goodness, I swear, I not regret coming. I never regret it. I enjoy being here. It was so. This is the little hole that we enter
to go under the rug. It was not easy. Oh my goodness. Oh yeah. Look at it. So guys, I hope you all enjoy watching this video. If you see the mountain we climbed, oh my god, it was not easy. We are so tired now. KO. On est fatigué. Mais c'était un plaisir de partager avec vous ce paysage magnifique. Et on vous dit à la prochaine fois. Bisous les girls. Oh guys. So yes. Tout le monde. So she said we are so happy to share this video with you all. So we are going to see you guys on our next video. Thank you so much, and this is your Girl Faith World project. Don't forget to subscribe, like, Abonnez. voila. Turn on the notification button so that anytime I upload a video like this with my beautiful friend, you will be notified. See you guys. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Au revoir.